sarani sira iha Sentru Pastorál São Miguel Arcanjo, Kapela Sorik Maas, hamutuk ho Bispu nomeadu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, selebra Misa Eukaristia. Iha domingu loron 16 fulan Jullu tinan 2023, iha tuku 7 dadeer oras Timor-Leste, sarani sira iha Kapela São Miguel Arcanjo Sorik Maas, ho ksolok simu Bispu nomeadu ba Dioseze Baucau, Padre Leandro Maria Alves, hodi selebra Misa Eukaristia iha kapela refere. Padre Leandro Maria Alves haktuir, Kapela Sorik Maas ne'e inaugura iha fulan Juñu tinan 2014, no durante tinan 9 nia laran buat barak mak iha mudansa. Kapela São Miguel Arcanjo ne'e rasik harii iha sarani Sorik Maas nia leet, hodi halibur sarani sira, hodi hahi'i Na'i Maromak iha fatin ne'ebé dignu, ida-ne'e mak dezeju sarani sira-nian. 9, fulan 1, loron 2. Kapela ne'e inaugura iha tinan 9, iha fulan Juñu 2014. Tinan 9 nia laran ita haree buat barak mak oin seluk, uluk iha rai de'it ho kapela ne'e, maibé depois Amu Evaristo mai, buat sira-ne'e sai oin seluk, uluk salaun ne'e mós ita haree ho de'it blok ne'ebé mak atu monu ona, maibé agora transforma sai oin seluk. Kapela ida-ne'e hamriik iha sarani Sorik Maas nia leet, atu bele halibur sarani sira hodi hahi'i Na'i Maromak iha fatin ida ne'ebé mak dignu. I ida-ne'e dezeju sarani sira-nian, ida-ne'e sarani sira hotu nia hakarak. Agora ita bele dehan tinan 9 ne'e lalais de'it, iha buat oioin ne'ebé mak ita mai ita haree kapela ne'e oin seluk tebetebes. Maluk sira hotu mak ita-nia Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak nia futar liafuan ne'ebé mak ohin ita rona, konvida ita atu fó importánsia ba Maromak nia futar liafuan, atu husu mai ita atu tau Na'i Maromak nia futar liafuan sai hanesan sentru iha ita sarani sira ninia moris. Iha sorin seluk hanesan xefe Sentru Pastorál Kapela Sorik Maas, Gualdinho da Silva, fó agradese ba Amu Pároku Motael ne'ebé ho laran luak, hodi Padre Leandro fó ninia disponibilidade mai selebra misa hamutuk ho sarani sira iha Sentru São Miguel Arcanjo Sorik Maas. Tebes tanba Amu Pároku Parókia Santo António Motael nian, Reverendu Padre Guilherme da Silva, fó biban rona aspirasaun pedidu husi sarani sira iha sentru ida-ne'e, Sentru São Miguel Arcanjo Sorik Maas, atu bele iha biban ida, selebrasaun Eukaristia bele dirije husi Dom Leandro Maria Alves, Bispu nomeadu Dioseze Baucau nian, molok simu ordenasaun iha dia 21 Mai. Tanba ne'e ami agradese tebes ba Amu Pároku ninia laran luak, bele rona sarani sira iha sentru ne'e ninia aspirasaun, i ohin Amu Leandro, Dom Leandro, bele fó nia tempu, disponibilidade atu mai selebra misa hamutuk ho sarani sira sentru ida-ne'e, ne'ebé mak mai husi bairru 10. Sentru ida-ne'e iha istória emosionál ho Dom Leandro, tanba ohin ita-boot sira rona rasik iha omilia katak tinan 9 liubá kapela ida-ne'e inaugura, maibé iha tinan barak, tinan lubuk ida antes de inaugura ne'e, kapela ida-ne'e iha ema lubuk ida maka tenke tau ninia esforsu tomak, i altura ne'ebá ho lideransa Amu Leandro ninia, bele finaliza konstrusaun ba kapela ida-ne'e. Nia esplika, Sentru Pastorál Kapela Sorik Maas iha istória emosionál ho Padre Leandro, no altura ne'ebá ho lideransa Amu Leandro nian, bele finaliza konstrusaun kapela refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.